aravuga ngo yego aravuga ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data yego yuko ari ubwenge bw'abantu bahamagawe atari benshi yego n'abakomeye bahamagawe atari benshi yego n'imfura zahamagawe atari nyinshi yego ahubwo Imana yatoranije abaswa yego bo mu isi ikoze isoni abanyabwenge yego kandi yatoranije abanyabwenge abanyantegeke bo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye ngo ikoze isoni abakomeye gukomeze nushaka rekera aho ngaho. amen Reka nanone ngwera usome Abaheburayo 3 wayo wa mbere. Abaheburayo 3 wayo wa mbere. Abaheburayo 3 wayo wa mbere. aravuga ngo nicyo gituma bene data bera Yego. mwebwe abafatanije guhamagarwa kwera Yego. guhamagarwa kuva mu ijuru Yego. gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura kugira tukabyatura gukiranuka yamutoranije kuko Mose Yego. ukiranukaga mu nzu yayo hose. Amena. Amen, amen. Amen. Murakoze cyane abamaze kudufasha gusoma. Yego. Imana ibaheze umugisha. Amen. Maze ishime mu magambo nk'atatu. Yego. Maje gushima Imana kuko Imana ikiduhaye ubuzima twese abariho kuri none. Tunaheza na Pole kuri benshi bagiye babura babo, ariko Yego. twebwe turiho kugeza uno munsi tubishimiye Imana. Amen. Kigira kabiri shimiye Imana kuba nariwe kandi kugaruka narabivuze ubushize ku murongo. Iminsi yari myinshi, amezi hafi 8, rimwe na rimwe akabwo mfungura kubera network bikanga, akabwo byemera baje kubwiriza bikanga, mpora muri aho ngayo amezi 8 yose yarashize, ariko Imana kuko nongeye kandi kugaruka ubu ngubu ndaterana umwanya wose amasaha yose, icyo kintu ishimiye Imana. Amen. Ikigira gatatu shimiye Imana, hari ikintu kiza kiba abantu bakagifata nyine bukeya bakumva byari bisanzwe, ariko shimiye Imana kuri kino kintu cyari kigize imyaka 40 cyari gihari. Urusika rwari hagati ya Kadezi na Sepake. Twakuriye muri Kadezi, niho twabwenge, nimwo twabatirijwe, nimwo twashingirijwe, ni namwe twanaherewe inshingano za mbere. Yego. Muzukuri twumvaga ari ikibazo kinini cyane, kinini. Ku cyumweru gishize hano iwacu twagize k'ikintu cy'ikirori cyo gushima Imana. Tubana n'umubyeyi hano iwacu musaza, ngo ndateruka shumba bayi muri Sepake cyane. Yafashe icyo kintu ageza agaciro. Yego. Ashima Imana, twese bidukoraho twumva tubaye affecte, ngo tubitekerezeho turavuga ngo tugomba kubishima mu Imana. Rero nukuri icyo kintu gishimiye Imana kandi cyane. Yego. Amashimwe yacu reka tuyagarukiraho, tuje mu Imana tunashimira abayobozi bacu baduhaye no mwanya, mu by'ukuri bazabikora neza. Timu yanyu mwese fatikanije, mu by'ukuri mwumve yuko tubashimiye kuko
duheza uno mwanya agatuti k'isi ntibazoroshe ariko kandi turabashimiye inshuti zacu abo tuzi n'abo tutazi Aimable twarabanye hano Kampala zanibuka igihe ageze no muri Kampala nije wamwakiriye aho twari dutuye nije wamwiyegereje nije wamurajije umunsi wa mbere ashika hano Kampala mwene data inshuti yanje turabashimiye rwose kuri kino gikorwa Imana yabahaye mukagikora kikaba carabyaye umusaruro naharuye uno munsi narebye ku rubuga asanga turi abantu 968 rwacu ivyo byose n'imbuto zavuye muri bakeya zigakwira bose rero amashimwe yacu nayo tugiye kuganira ijambo ry'Imana ijambo ryacu umutwe w'ijambo ryacu tugiye kuganira turaganira y'umuhamagaro umuhamagaro n'intambara ziba mu muhamagaro abize bibiliya bazavuga yuko habeho imihamagaro itatu umuhamagaro uhamagarwa n'Imana umuhamagaro bavuga ngo no kwihamagara n'umuhamagaro uhamagarwa n'abantu uhamagarwa n'umurimo cyangwa se uhamagarwa n'itsinda kanaka rikagushira mu murimo iyo ni imihamagaro igiye itandukana ariko hari ukuntu abantu benshi baza bumva yuko wahamagawe n'abantu cyangwa se wihamagaye bakumva yuko bataba bari mu murongo mwiza ariko kandi hari igihe uhamagarwa n'abantu ugahura n'umugambi w'Imana kuko burya baza bavuga ngo ijwi ry'abantu ni ijwi ry'Imana cyangwa se warihamagaye bakavuga ati uyu muntu yarihamagaye uyu muntu ari mu murongo mwiza oya birashoboka yuko wakwiyumvamo uwo muhamagaro ukabisabisha ejo bundi numva ubuhamya bwa mushiki wacu wavuze yuko yumvaga afite umuhamagaro wo gukora mu ishami ry'abana rya Sunday School urumva ni ibintu byari bimurimo ni ibintu byamurayemo agera kwaje kumusabisha ku mushumba mu by'ukuri mu gihe cyose muzotekereza kumbeza inshinga jewe numva nakora umurimo w'abana rero urumva mu rundi ruhande wavuga ngo yarihamagaye ariko kandi n'icari kimurimo n'icyo yiyumvagamo agomba gukora rero ino mihamagaro yose iyo wayikoze neza ibyara umusaruro mwiza ariko kandi wayikoze nabi habe n'uwahamagawe n'Imana iyo washitsiriye ugakora nabi iherezo ryawe riba ribi usarura nabi haleluya rero imisaruro yose reka tuvuge kuko iyo yakozwe neza izibyara umusaruro mwiza ariko cyane cyane tugiye kuvuga ko n'umuhamagaro duhamagarwa n'Imana muri uno muhamagaro duhamagarwa n'Imana nawuciyemwo ibice cyangwa se ufite nawushizemo chapitre yayo agera ku Kurani ariko kandi arimo amatsinda abiri umuhamagaro rusange n'umuhamagaro ku giti cy'umuntu hari imihamagaro rusange nashize mu bice bibiri hakaba n'imihamagaro y'umuntu ku giti ciwe narashize mu bindi bice bibiri umuhamagaro wa mbere wa rusange n'umuhamagaro twese duhamagarwa twari abanyabyaha turahindukira turahamagarwa twese bano bantu bose 968 bari kuri muruno murongo aba bose nabahamagawe muri uno muhamagaro n'abandi benshi batari kuri uno murongo abo ngabo nabahamagawe uyu muhamagaro rusange
wo gukurwa mu byaha, wo gukizwa, wo kwemera Yesu k'umucunguzi wawe, k'umukiza wawe. Yego. Uwo ni umuhamagaro twahamagawe twese. Umuhamagaro wa kabiri nawo kandi wa rusange. Yego. Iyo wamaze guhamagarwa muri uno muhamagaro, Yego. wamaze gukizwa, twese kandi dufite umuhamagaro wo kongera kandi guhamagara abandi. Haleluya. Amen. Wo kongera natwe guhamagara abandi. Yego. Umuhamagaro Yesu yasigiye intumwa. Yarababwiye ngo mugende mu isi, muhindura abantu bose kuba abigishwa baje. Umuhamagaro nawo kandi tureba abapasiteri, oyaye, tureba abavugabutumwa, oyaye, tureba abanyamasengesho, oyaye, uratureba twese. Yego. Umuntu wese wahamagawe, umuntu wese wakijijwe, uwo wese afite inshingano zo kuzana uwundi kuri Yesu. Iyo ni imihamagaro rusange twese dusangiye. Yego. Hakabaga indi mihamagaro yindi ibiri yihariye y'umuntu ku giti ciwe. Yego. Umuhamagaro wa mbere ni uwo guhabwa inshingano. Uyu muhamagaro nturihariye, ni uwanje, ni uwawe. Je nahamagariwe kuba umushumba, wahamagariwe kuba umuvugabutumwa, wahamagariwe kuba umuririmbyi, wahamagariwe kuba umunyamasengesho. Iyo ni imihamagaro igiye itandukana yo ku muntu ku giti ciwe. Umuhamagaro wa kabiri nawo ari wo wa kane. Yego. Ni umuhamagaro wo gushyirwa ahantu, Yego. wo gutumwa muri Eliya cyangwa se mu gice cyangwa se ahantu. Uwo muhamagaro nawo urihariye. Yego. Imana yahamagariye Aimable imushyira muri Swede Yego. kugira ngo adukorere uno murongo twese tuzahuriramo. Yego. Aimable cyaguma ku muntu, we ibintu biba byarakuze, byaba afite buno bushobozi bumuheza gukora kino kintu. Yego. Nyamwiza kiyaje kuba hariya, ntaba yaragize iriya yerekwa ngo aze kureba Aimable baganira kuri kino kintu. Yego. Oyaye, Imana yabahamagariye hariya bari kugira ngo baduhurize muri uno murongo, tuba tuganiriramo, tuba dusenga Imana, tuza tuzana ibyifuzo tubibwira Imana. Yego. Iyo ni imihamagaro ine, ariko ihamagara kuri bano bantu bavuye mu banyabyaha. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imihamagaro rero niyo tugiye kuvugaho bukeye. Yesu ashimwe. Iyo uhamagaro rero ugakurwa mu banyabyaha, ufite icyo ugomba gukora. Mbere niki twavuze cyo guhamagara nawe abandi. Yego. Ukabakura hariya mu banyabyaha, ukabahindura nabo bakamenya Yesu. Yego. Tuba turi muri bino bihugu twagiye duhungiramo, ni ibihugu bigifite ibigirwamana, bagisenga ibigirwamana, bakicubarara imbere y'ibintu babajije, bizera yuko bishobora kubagira icyo bibamarira. Rero ni inshingano zacu twebwe abamaze guhamagarwa, abamaze gukizwa, kugira ngo tubereke Yesu, kugira ngo tubereke Yesu. Imihamagaro hari abagiye bayihamagarwa, hari abahamagawe mu buryo rusange. Haleluya. No ku buryo bw'ubumuntu. Iyo turebye Sawuli, Imana ijya kumuhamagara, ijya kumukoresha, ariwe Pawulo, yari umunyabyaha, ariko yumvishe ijwi ry'Imana.
Yego. imana iramuhamagara ati sawuli sawuli we undenganyiriza iki aravuga ati urinde mwami ndenganya Yego. imana iramwibwira imuheza icyo agiye gukora yarabanje iramuhamagara imaze kumuhamagara ibona kumuheza icyo agomba gukora Yego. bibiliya itubwira umuhamagaro wa Iburahimu. Iburahimu imana ija kumuhamagara ntiyari naniwe kumukoreshereza muri ka gihugu cyabo yari atuyemo muri uriya bakarudayi oya iramubwira ati yewe haguruka ube mu muryango wanyu ube mu gihugu cyanyu ube mu bwoko bwanyu ugende mu gihugu nzakwereka icyo nicyo uzakoreramo icyo nicyo nzakugiriramwo umugisha icyo nicyo nzaguheramwo umugisha iyo wahagaze mu muhamagaro wawe neza imana ibuguheramwo umugisha iyo winjiye mu muhamagaro wawe neza imana waba warahamagawe n'imana waba warahamagawe n'abantu umugabo wawe wari wiyumvisemo umuhamagaro bita ngo ni uwo kwihamagara ariko uhagazemo neza imana imuguheramwo umugisha haleluya imana imuguheramwo umugisha amen yesu ashimwe cyane amen ni benshi bagiye bahamagarwa bakagirirwa umugisha muri wa muhamagaro wabo tudatinze reka tuvugeho bukeya ku ntambara ziba mu muhamagaro haleluya haleluya iyo bahamagawe tuzereka guhura n'intambara kuko burya intambara zijana n'ubumuntu hari ibintu nka bibiri nagereranyije nabyo sanga uzorebe abakunze kureba abakinnyi b'akabumbu yego wa mukinnyi uzi gukina cyane uteye ibirazo cyangwa se ukunze kuraza niwe bakunze gucunga cyane yego nawe rero satani iyo uhagaze mu muhamagaro wawe neza niwe satani agabaho ibitero byinshi yego kugira ngo arebe ukuntu yakubuza gutsinda ibirazo byinshi utsinda satani ubundi kandi ikindi kandi cyitegererezo tureba igiti cyeza imbuto cyane yego nicyo gikunda guterwa amabuye tuwotera igiti kidafite imbuto ngupfa gushikaho ngo gitange gutera amabuye oya ariko cya kindi gifite imbuto nico uzi ugenda washika wasanga imbuto yeze ukayitera ukaba uri kuragikomeretsa nicyo gikunze gukomereka kuko nicyo kiba kirimwo ibiribwa rero natwe iyo duhagaze mu muhamagaro wacu neza satani atugirira ishari satani atugirira ishari satani dutera intambara nyinshi hari ikintu nakundaga kwibazaho cyane ariko nja kwikondera igisubizo bukeya haleluya amen cyane cyane nakundaga kwibona rero n'ibintu birahaba ukunze gusanga mu nzu y'abakiranutsi niho bakunze kurwara cyane nibo bakunze guhura n'ubukene kenshi uri umunyamasengesho cyane niho ukunze guhura n'ibigaragazo byinshi nibaza gatese kweri umuntu usenga imana ni gute ari uguma guhura n'ibigaragazo ije kuyesha ibisubizo muri ano magambo abiri narimvuze satani ntiyarwanya uwo afite oyaye ndamufitega yamurwanya gute kandi arwaye irwanya wa wundi nawe uhaye uyirwanya
wa mwanzi wa satani bakunzi bima turabanzi ba satani yareka kuturwanya kuko turabanzi bayo umwanzi wawe uramurwanya kugira ngo umusinde cyangwa se iwagutsinde kenshi hari ikintu bakundaga kuvuga ariko bavuga ngo nta mupasiteri uzi ubyara undi mupasiteri wasangaga baje kuvuga ngo abana b'abapasiteri nibo batubaha, abana b'abapasiteri nibo batumvira, abana b'abapasiteri nibo birara, ugasanga bene ako kantu kagiye kabaho ariko kandi siko. Haleluya. Niko satani arabarwanya cyane. Yego. Wamara kumenya kuko turi mu ntambara ntituhagarare ngo turwane. Ugasanga twaheze gusa mu magambo, jewe mu waje ni intambara, jewe mu waje ni intambara, jewe mu waje ni ubukene, jewe mu oyaye. Haleluya. Iyo wamenye neza ko uri mu ntambara, iyo wamenye neza ko uri ku rugamba, nawe urahagarara kandi babyeyi nshuti zanje nguhamirize neza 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 iyo wahagaze ku rugamba, kuko uwo dufite Bibiliya itubwira ngo turimo ngo araruturi mubizi turwanirira araruturwanya uwo uturwanya. Haleluya. Araruturwanya. Niyo mpamvu rero tugomba guhagarara mu muhamagaro twahamagawe, tukamenya kuko twinjiye mu rugamba, tukamenya kuko twinjiye mu ntambara. Amara kumenya kuko twinjiye mu ntambara, noneho tugahagarara kigabo, tukarwana kigabo, kandi intsinzi turayifite. Haleluya. Amen. Intsinzi turayifite. Kuko muririmbyi yavuze ngo satani yateye ntabwo ashobora, oyaye ndiyo ashobora. Haleluya. Ngo kuko ntewe Yesu ashimwe cyane, ngo kumukira Yesu ahimbazwe. Amen. Satani yateye ntabwo ashobora, ntabwo yashobora abavandimwe. N'inzo tuvuga zose tukavuga ngo nta mpasiteri, oyaye ahubwo umupasiteri agomba kuzana abapasiteri. Ndashimwe cyane. Amen. Agomba kuzana abapasiteri kuko inzu yiwe niryo kanisa rya mbere agomba kubwiriza. Twabibwirijweho cyane ubushize ubwo batubwiraga hejuru yo kwigisha abana. Burya ikanisa rya mbere ritangirira mu wawe mu nzu. Niyo mpamvu rero mu muryango wawe hagomba kuba abapasiteri benshi. Ariko rero ikibanziriza ni ukumenya kuko uri ku rugamba. Haleluya. Ni ukumenya kuko uri ku rugamba. Wamara kumenya kuko uri ku rugamba, wahamagawe, kandi wahamagaye afite imbaraga zo kukurwanirira no kugutsindira no kukuneshereza, amazuka nawe ugakomera. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bibiliya hano yatubwiye, hano twasomye mu Bikorinto ba mbere hatubwiye ngo abahamagawe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Abahamagawe bo ni benshi. Yesu hatubwiye gutya ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data, ngo yuko ab'ubwenge bw'abantu bahamagawe atari benshi, n'abakomeye bahamagawe nabo atari benshi, n'inzira zahamagawe atari nyinshi, ahubwo Imana yateranije abaswa bo mu isi. Haleluya. Amen. Ngo kibuze isoni abanyabwenge. Haleluya. Ariko rero abaswa. Oya ntabwo
himbazwa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yaratoranije kugira ngo itubwire abanyabwenge Yego. kandi kugira ngo itubwire abakomeye. Yego. Igihe twari tukiri iyo ngiyo Mm. itaratubwira abo turi bo Mm. barabaswa Mm. ko mu Mana turi abanyabwenge, Amen. mu Mana turi abanyembaraga, Yego, yego. mu Mana turakomeye. Mm. Himbazwe. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana izitoranya mu buryo bwayo kandi ihamagara mu buryo butandukanye, kandi ikagushyira ahantu ugomba gukora umurimo wayo neza. Niko twabivuze. Yego. Bavuze ngo izi guhamagara ikagukura mu banyabyaha, Mm. ikagukura umukiranutsi, Mm. warangiza nawe ugatangira. Yatugize abarobyi. Haleluya. Amen. utangira nawe kugira umurobyi ugenda uroba bariya abandi bakiri mu byaha. Yego. Yarangiza ikaguha umurimo, ikaguha inshingano. Yego. Yanaguheza inshingano ikaguheza naho uja kuzikorera. Mm. Haleluya. Ikaguheza naho uja kuzikorera. Imana ihimbaza cyane. Amen. Ikaguheza aho uja kuzikorera. Mm. Yesu ashimwe. Amen. Babyeyi, bavandimwe, nshuti, Mm. twahamagawe n'Imana. Mm. Igikorwa turimo ntabwo ari icyacu. Mm. Oya, ntabwo ari icyacu, ni igikorwa cy'Imana. Yego. Niyo mpamvu rero tugomba guhura n'intambara Mm. nk'uko uriya mwanzi Satani Yego. yari akunze kuko tumuvaho. Mm. Iyo usomye igitabo cy'umugenzi, Mhm. umunsi umukristo yahuraga na Apoloni, Mhm. ngo yamubwira ati uri kuraje hehe. Mm. Haleluya. Amen. Mwamiga uza wemera nk'uko umuntu wamusiga. Mm. Izo ngo ntizoshoboka, sinakureka ngo ugende kuko naje nkeneye abayoboke, nkeneye naje abo tugomba gukorana. Yego. Oya ye aravuga ati oya, wowe ibyawe narabigaye, n'ubuhaka bwawe uhaka nabi. Yego. Arabwira ati oya, nanone ntahuja. Mm. Baharwaniye intambara ikomeye cyane. Mugezi avuga ngo Apoloni ngo yaramutangatanze, aramutangatanga. Mm. Yazigira ngo araje akamutanga. Ariko mukirisitu ndanezerwa n'ijambo yavuze, ubu ngo yamukubitaga hasi. Baramubwiye ngo Apoloni we tunivuge hejuru, iyo nguye imbazutse. Haleluya. Amen. Iyo nguye imbazutse. Amen. Ngo yamufashe ikoti aramucumita. Ngo Apoloni arahunga. Bavandimwe bene data, nubwo duhura n'intambara, nubwo duhura n'ibigeragezo, ariko dufite kunesha. Amen. Dufite kunesha. Dufite kunesha. Kandi uturwanira araruturiye turwanya. Niko twabivuze. Ararututurwanya. Yego. Ntabwo yadushobora kuko dufite umugabo ukomeye cyane. Mm. Oyaye. Icyo rero tuba tumurwanisha nta kindi ni amasengesho. Haleluya. Amen. Nkuko Bibiliya itubwira ngo intwaro zacu si nk'iz'abantu, ngo turwanye uburyo bw'abantu. Oyaye, dufite intwaro zikomeye bene data. Yego. Zazitsinda. Dukomere rero dushikamwe Yego. mu muhamagaro twahamagawe. Dushikame dufite abaturwanirira. Amen. Bavandimwe nuzoza uhura n'intambara. Uvuga ati oyaye, sindi uwo gutsindwa. Oyaye, ndi umutsinzi. Amen. Uzoza uhura n'indwara, uzuvuga ngo wandwara we. Haleluya. Amen. Ubushize twari twarwaye muno mwaka, dutangira uno mwaka, ariko tubwira Satani ngo yaye titurabatsindwa, turabo gutsinda. Yego. Ndashimye cyane. Amen. Nawe nuzoza uhura n'intambara y'ubukene, uzuvuga ngo yaye sindi uwo gutsindwa, ndi uwo gutsinda. Yego. Turabatsinzi bavandimwe, kuko turimo uwo twamenye, uwo twakurikiye, uwo twizeye yaratsinze. Amen. Yahemuye Satani ku musaraba.
ngubwo adapfa nanjye singipfe ni kuriya muririmbyi yavuze. yego yego Ntabwo tugomba gutsindwa kuko dufite umutsinzi, Mm, ntabwo tugomba kuneshwa kuko dufite uwanesheje. yego turi mwe yaranesheje, uwo dufite yaranesheje. natwe niyo mpamvu tugomba kunesha. Haleluya. amen twarahamagawe dushyirwa mu bikorwa. yego ntuzahura ni hahandi navuze ngo igiti cyeze nicyo giterwa amabuye. yego iyo umukinnyi uzi gukina neza niwe uzi ucungwa cyane. turiko turakina, turi mu kibuga, turi mu kibuga, turi mu kibuga, turi mu kibuga, tugomba gucunga cyane. ariko nubwo umukinnyi uzi gukina neza nubwo bamucunga gute nanone agatsinda azayiriza ibirazo. Haleluya. natwe ni ukuri nubwo tugeragejwe kenshi ariko ndadutsinda. Haleluya. ndadutsinda. ntidutsindwa, oya ntidutsindwa, turaba gutsinda. rero murakoze cyane. reka dusoze tuvuga ngo turabatsinze. turabatsinze kandi kuko waduhamagaye, uwaguhamagaye, uwampamagaye yaranesheje. yaranesheje. natwe tugomba kuba abatsinzi. muhumure bavandimwe bene data, turi ku rugamba, ariko urugamba rwacu tuzarutsinda ni ukuri. nubwo turi mu ntambara zimeze gute tuzatsinda. abarwayi nimuhumure, dufite umutsinzi wacu, dufite umutsinzi wacu. muhumure, dufite umutsinzi wacu. abari mu bitaro nimuhumure, dufite uwadutsindiye. Haleluya. abari mu bukene nabo nimuhumure, abari bageragezwa mu bibazo bitandukanye nimuhumure, dufite uwatsinze. reka turangize dusenga Imana. Uwiteka Imana nyir'ibihe, Imana igira neza, turagushimiye data ku mwanya mwiza Mana uduhaye. ijambo ryawe data uganeze Mana kwiringirwa. waraduhamagaye Mana udushyira mu murimo wawe data, niyo mpamvu tudafite gutinya kuko turi kumwe nawe mwiza kudukunda we. none ga Mwami Imana Mungu ari mwiza, nubwo duhura n'intambara, nubwo duhura n'ibigeragezo, nubwo duhura n'ibyago, ariko waradutsindishirije Mana. dufite intsinzi kuko tugufite data we. urakoze Mwami Imana Mungu ari mwiza, urakoze rukundo rwacu kuko waduhaye intsinzi. ntitugifite gutinya, ntidufite ubwoba kuko wadutsindishirije Mwana. data urakoze ubwize neza, turagushimiye. ni kubwa Yesu Umwami wacu mwiza. Amen.